Thaij thaij laus lawm, zaum no kuv thaij poj peb saib qaib os. Kuv cov noob qaib daj lawm. Cov poj yog cov ntawm no lawm, cov me nyuam nkauj. Tus no lawm, los mus rau tej ntawm no du lug yog tag nrho. Thaj tshaj lawm. Cov no mas ua noob xwb lawm. Nqe tseem kim tshaj laus lawm. Poj qaib daj os. Nrhiav laus qaib daj mas tseem nrhiav yooj yim, ho nrhiav poj qaib daj mas nrhiav nyuaj tshaj plaws ces yog lawm. Nqe mas tseem kim tshaj laus lawm. Tus no, cov me nkauj no cov laus twb tsis tau qua na. Los mus rau tej tug no, poj qaib xwab, poj qaib nab ob lawm. Tib co daj zoo nkauj xwb. Nqe tseem kim tshaj laus lawm, hais no nej na. Rau tus no, tus no yog phaum hlob na. Kuv tu qaib los lawm kuv paub lawm. Koj cov qaib yog koj tsis muaj tus pob daj ces niam hais cas kuj hais li ntag. Cov daj yeej tsis tshua tshwm dab. Zag me ces cov no lawm. Tus daj mus xa tais twg los muaj. Zoo nkauj tiag tiag. Tus no ces cov laus ces qua qua lawm. Zoo nkauj tag tag lawm. Poj qaib daj, yog tus laus daj daj thiaj tshwm tau cov no. Koj saib qab liab zoo no xwb na. Tus daj mus xa tais li cas los muaj tas. Tus ntawm no, tus ntawm no nws ho daj mus xa tais dub nyuam hnyoo li no lawm. No lawm, tus no daj mus npej no lawm. Zoo nkauj kawg, cov no ces nqe tseem kim tshaj cov laus daj lawm. Poj mas tseem nrhiav nyuaj tshaj cov laus lawm, hais txog qaib daj. Cov me me no mas loj tuaj mas tseem zoo nkauj zog niag nram no thiab lawm. Cov me me no na, loj tuaj mas nws tseem zoo nkauj zog tus ntawm no thiab lawm. Ntawm no lawm. Tus rau cov no lawm. Kuv cov ces cov daj ces tseem daj daj kiag, cov liab ces tseem liab liab ntshav kiag li tus no xwb os kuv cov qaib os. Xyov no yog nroo ntws, npua los muaj, qaib los muaj. Tus me nyuam laus daj no thiab. Qaib dib, cov no yog cov uas nkag fab ces tau noj xwb lawm. Dhia nroo ntws cov yawg. No yog ib tug laus daj thiab, tus no mas daj heev. Los rau tej poj tej laus. Rau tus no yog ib tug qaib xwab thiab zoo nkauj kawg, cev yag ntxias ntag. Los rau cov poj no zoo nkauj tiag. Los rau cov no liab ntshav kiag. Tus laus quas zoo tas lawm. Tus phoj phas kuv yuav 1 lab 5 sab Xeev Khuam los na. Qaib dib ces tau li kuv ho lam cia los cia rau yus dib ne, qaib ces cov liab liab no rau kuv dib os. Ces cov liab liab no rau kuv dib, ho cov poj daj daj no cia ua me nyuam lwm xyoo faib rau nej. No yog poj qaib, noob poj qaib seev seev tas tas lauj. Koj muab khi koj xuav kiag xwb ces suab ces ntxhe ntws ntawd lauj. Poj qaib seev, qaib me qaib qis taub tab sis poj qaib seev, poj qaib daj daj thiab xwb os. Ho cov daj daj li saum no ces cia faib rau nej na. Cov liab liab cia rau kuv dib, cov daj daj cia faib rau nej na, kwv tij neej tsa na. Qaib dib los muaj, qaib xiab los muaj, qaib daj los muaj, qaib liab los muaj kuv na. Cov liab liab ces nej tsis yuav na, nej tsis nyiam ces cia cov daj daj rau nej, cia cov liab liab rau kuv na. Ob tug no tsis tau khaiv na. Tus yog ib tug qaib nab ob tab sis tw tsawg na, tw npaum no xwb na. Tsis paub tias loj dhau no seb puas tuaj ntxiv na. Qaib nab ob tab sis tw tsis ntau na tus no. Thaum khav zoo nraug npaum no na, cov phooj ywg na. Sib txeeb qhov noj lawm. Thaum khav tuaj zoo nraug tiag tiag lawm. Npaum no na. Qaib daj mas tas li sawv daws yeej pheej nyiam ua luaj los yeej tsis yog rau dim tiag tiag li qaib daj yom. Khav tuaj mas zoo nraug tiag tiag. Muaj coob coob tus nej mas nyiam qaib kawg tab sis nej pheej tsis kam loo thwm na. Peb tej pha pha ne peb yuav txog peb plaub lab xwb a. Peb tej qaib peb hais ib ob lab no nej xwb nej twb co hau lawm. Nej nyiam qaib tsis npaum peb na. Nej pheej tsis kam loo thwm npaum li peb na. Cov pha pha cov qaib daj no peb yuav txog peb plaub lab no kwv tij neej tsa na, tsis lam dag na. Khav tau nraug kawg lawm. Kuv tus pho phas ces yog tus no na, tus pho phas tau cov noob qaib daj no na. Tus nej pom no, daj tshaj plaws. Ob hnub no tsis zoo nkauj lawm, ob hnub no plhis plaub tag, plaub caj dab qhuav pib tuaj kwv tij hle tas. Tus lau no mas kuv yuav 4 lab diam. Qhov kuv hais rau nej tias nej tsis kam loo thwm li peb, peb mas loo thwm tiag tiag ho. Yus nyiam lawm ces yuav los ua noob. Yog koj tsis muab npaum no lawv tsis muag li no ne, lawv hais li ntawd rau koj ne. Koj tsis muab ces lawv tsis muag li no tias lawv yeej nyiam npaum koj thiab lawv yuav cia ua pho phas thiab no ces yuav tau muab kom txog kiag lawv tus nqe qaib lub taub hau ntawd ces lawv ntshai na yom. Ces lawv muag tsiaj na. Yog koj muab me me xwb tsis txog tus nqe taub hau tsiaj ntawd mas lawv tsis muag rau koj. Koj kheev kiag kom dhau plaws los yog txog ntua ces neeg nyob ntiaj teb no muag tsiaj no ces lawv kawg muag li na. No mas kuv lam tham me vib thi yuav tsiaj ntawm kuv na. Koj kheev kiag tag nrho lawv tus nqe tsiaj ntawd ces tsis hais leej twg li na, tsis dhau lawv sab laj ib xuab moos xwb ces lawv muag rau koj li na. Yog cov neeg paub lus lauj.